Mir si live op der Foire Agricole an ee vun deene meescht gesichte Leit dës 3 Deeg ass natierlech wéi ëmmer den Ettelbrécker Buergermeeschter. Mir hunn et och zur Traditioun gemaach, dass mer mat de Politiker e bëssen en aneren Discours wéi dee politesche féieren. Bei eis geet et hei op der Bühn méi labber zur Saach an duerfir hunn ech en och elo bei mer fir deen Interview ze féieren. Wann der wëllt wësse wéi jonk d'Foire Agricole ass, da kuckt iech deen Här do un, well en ass genee esou al wéi d'Foire Agricole, oder an dësem Fall muss ech soen, esou jonk. Bob, gudde Moien. Gudde Moie Camille. Wéi fills de dech fir d'éischt mol, wann s de gesäis, wéi vill Leit gëschter um Site waren? Mir hunn héieren, 3.000 Leit um Freideg méi an elo haut och schonn super ugaang. Jo, et ass, et ass e gutt Gefill. D'Wieder spillt mat, et mierkt ee bei de Leit, déi hei sinn, si sinn zefridden. An insgesamt mengen ech och gëschter Owend, och beim Fussball, just deen zweete Match huet laang gedauert, ware vill Leit do an d'Leit ware ganz, ganz zefridden. Also ech menge bis elo klappt alles exzellent. Hei zu Lëtzebuerg kennen d'Leit dech als Buergermeeschter natierlech besser, wat Ettelbréck, d'Nordstad an d'Ëmgéigend ubelaangt. Elo wëlle mer mol da jidderengem dech als Persoun e bësse méi no bréngen. Et war, dat ass schonn eng licht lëschteg Anekdot, nach ni e Sozialist Buergermeeschter hei zu Ettelbréck. An ech weess, dass du och aus enger CSV-Famill a sech kënns. Dat heescht, war net esou jidderee begeeschtert, dass de elo déi rout Parteikaart hues, oder wéi war dat? Begeeschtert, net esou begeeschtert, weess ech net. Mee ech mengen, et gëtt jo nit mat enger Parteikaart gebuer. Et hëlt een iergendwann eng Kéier ee Choix an et iwwerleet ee sech, wou fannen ech mech vläicht bei verschidden Iddien am beschte rëm. An dee Choix hunn ech eng Kéier virun iwwer 10 Joer, jo schonn 13, 14 Joer hier mëttlerweil eng Kéier geholl an dat, dat erkläert sech eigentlech doduerch. Du bass awer vun Haus aus ganz no och um ländleche Raum. Du hues Geographie zu Nanzeg studéiert, ne? Richteg. Ech hunn 2002 d'Première gemeet zu Dikrech a sinn dono, war ech am Ufank nach op der Uni an der Stad mat also Geographie an a Raumplanung an hunn eben dono zu Nanzeg viru studéiert an hunn dann do 2007 war dat dann ofgeschloss, voilà. Zu Waarke bass d'opgewuess. Däi Papp war ee vun de Päpp vun de Waarker Jeekelen, déi jo och hei als ee vun de ganz ville Veräiner vun Ettelbréck aktiv sinn. Jo, richteg. Hie war ee Grënnungsmember an iergendwann war dat esou, datt mir u sech zu Waarken eng Ekipp haten, wou mer am Club des Jeunes waren. An du war deemools eng Diskussioun, datt d'Jeekele sollten opgeléist ginn. An dunn hu mir decidéiert, mir géifen gäre bei de Jeekele virufueren, giffen de Veräin dann, giffen u sech de Comité, deen deemools Club des Jeunes war, ass integral Comité Jeekele ginn. Dat war dunn ee Switch, deen eigentlech och ganz gelonge war a wou déi Ekipp, déi ëmmer an dem Comité war vun de Waarker Jeekelen, eigentlech och ganz frou war, datt mer dunn esou eng Léisung fonnt hunn, datt dee Veräin nit verschwonnen ass. Jo, an do war ech, a sinn och haut nach, esou gutt et geet, do ganz aktiv a probéieren och, och elo op der Foire hei awer nach iergendwéi ëmmer e bëssen do derbäi ze sinn an ze hëllefen. Du bass ganz buedemstänneg, no bei de Leit. Dat ass e Kompliment, wat s de ëmmer erëm gemaach kriss. Du wëlls deng Funktioun och esou interpretéieren, dass de gär nolauschters, dass de gär op d'Leit duergees. Jo, ganz sécher. Ech mengen, et däerf een d'Wuerzelen net verléieren. An et gëtt ee jo aus iergendengem Grond gewielt. Da muss een sech d'Fro stellen, Wat ass de Grond, firwat ass ee gewielt ginn? An ech mengen, da muss een och probéieren, deem trei ze bleiwen. An et ass Et ass een CDD, e politescht Mandat ass ëmmer nëmmen op eng gewëssen Dauer. An ech mengen, et brauch een sech näischt op esou ee Mandat anzebilden, mee et soll ee probéieren, et mat ee Maximum mat Engagement ze maachen. An jo, dofir ass et mer och wichteg iergendwou, datt ech déi, wann ech soen, d'Wuerzele behalen, dann ass et mer och wierklech wichteg, datt ech dee Lien behale mat de Veräiner, wou ech ëmmer war, d'Jeekelen, datt ech do einfach nach iergendwou och e bëssen aktiv bleiwen. An Jo, dat erkläert dann, datt ech dann, wéi gëschter Owend, dann awer och nach do bis zum Schluss ebe gehollef hunn. Doduerch sinn ech de Moien da bësse midd, mee et mécht mer Spaass, ech maan dat gär, ech si gär bei de Kollegen an jo, déi bidden engem jo och dann Halt an deene Momenter, wou et net grad alles esou geet, wéi een sech dat virstellt. 28 Stonne Congé politique fir eng Gemeng vun iwwer 10.000 Awunner geet beim beschte Wëllen net duer, zumools wann een dann och nach e bëssen am Landwirtschaftsministère, och dat passt erëm eng Kéier ganz gutt bei d'Foire Agricole, muss hëllefe goen. Jo, dat ass, dat ass net ëmmer einfach, dat ass ganz richteg. Et soll jo geännert ginn. Da wier u sech, well mir, mir si bal op 10.000 Awunner, an ech mengen, esou wéi dat elo, wéi den, de Projet et elo virgesäit, dat sinn déi Gemengen ab 6.000 Awunner, déi dann, wou de Buergermeeschter dann och Vollzäitbuergermeeschter ass. Et ass net ëmmer esou einfach ze handelen. Mee ech sinn awer och frou, muss ech soen, wann ech op de Ministère ginn, wann ech déi Leit do begéinen, mat deenen ech dann virdrun vill méi geschafft hunn, elo eben awer dann net méi esou vill. Mee ech ginn nach ëmmer gär dohinner. Ech si frou, datt ech dee Lien nach hunn. Dee verschwënnt dann eng Kéier e bësse méi, mee ech hu mer virgeholl, och dann awer nach heiansdo do ze passéieren. An jo, Jo, mat méi Stonnen hei op der Gemeng léisst dat sech natierlech awer alles och besser organiséieren an handelen. An et ass ëmmer iergendwéi ze maachen awer. Also Buergermeeschter, Landwirtschaftsministère, Veräinsliewen an dann awer och nach, an dat hätt ech a sech als éischt misste soen, Familljepapp. Du hues zwee kleng Kanner. Wéi kriss de dat alles ënnert een Hutt? Dat ass net ëmmer einfach. Also wann, jo, wann doheem kee matspillt, da geet dat net. An dat ass einfach esou. Dat, jo, dat ass, dat gëtt mer d'Méiglechkeet iwwerhaapt, datt ech kann all déi Saache maachen, déi ech dann ebe gär maachen. Dat heescht, jo, natierlech d'Gemeng un éischter Stell, awer dann och déi Veräinsaktivitéiten an einfach och nach e bëssen Fräizäit heiansdo ze hunn, muss een alles ëmmer iergendwéi Dag fir Dag plangen. Dat ass, dat ass sécher net ëmmer einfach. D'Kanner verstinn net ëmmer owes, wann een net do ass, fir se an d'Bett ze leeën. Mee ech muss awer soen, iergendwéi probéieren ech ëmmer iergendwéi grad déi Zäit doheem ze sinn, wou dann och owes d'Kanner an d'Bett ginn, datt ech déi, déi Zäit dann, dann do sinn. An jo, et léisst sech awer maachen. Also ech probéieren dat ëmmer alles positiv unzegoen, mee natierlech D'Ëmfeld muss och, soen ech awer ganz éierlech, och och heiansdo vill Gedold hunn. An dann huele mer de Saz mol nach eng Kéier eraus, dee mir als Männer vläicht net dacks genuch soen, Et ass een nëmmen esou staark wéi déi Fra an déi Famill, déi een ëmgëtt. Ganz richteg. Dat ass, dat ass ganz kloer. Also wann d'Partnerin, a mengem Fall meng Fra, net matspillt, dann da geet dat net. An jo, Dat geet, dat geet awer dann a mengem Fall. Ech sinn immens dankbar dodriwwer an zesumme geet dat dann och an da kritt een dat alles gehandelt. Wéi sichs de den Ausgläich? Deng Fräizäit besteet vill aus dem Bësch, ne? Du schaffs am Bësch, gees gär an de Bësch, och mat dengem Labrador? Jo, jo, also ganz kloer. Ech hat mer dat och fir de Mëtteg nach virgeholl, wann déi méi roueg gëtt, datt ech eng Kéier mech eng Stonn hei verfuussen an dann mam Hond ginn. Jo, also ganz kloer den Hond. Ech sinn en Hondsmënsch. Ech hunn en iwwerall derbäi, wann ech an de Bësch oder sou schaffe ginn. Dat ass einfach, deen ass ëmmer derbäi. An, mee hei hunn ech elo de Moien awer nit matbruecht, dat ass da e bësse méi schwiereg. Dat ass fir hien hei e bësse vill. Dann ass et schwéier fir en ënner Kontroll ze behalen, datt e roueg bleift. Mee Jo, an da ginn ech nach, esou gutt et geet, awer och nach ëmmer e bëssen an de Bësch schaffen, well dat mer einfach erméiglecht, virun allem da weekends awer e klore Kapp ze kréien. Also do ofschalten, eng kierperlech Beweegung, an dat ass mer nach ëmmer wichteg. An ech soe mer och ëmmer, datt ech déi Aktivitéit nach hu wann ech déi politesch Aktivitéit eng Kéier net méi hunn. An dat ass mer, dat ass mer wichteg, well Ma jo, ech soe mer dann awer eben och wierklech ganz oft, datt d'politescht Mandat wierklech een CDD ass. Dat ass elo op 6 Joer ass ee Buergermeeschter, da gëtt een, da si rëm Wahlen, da muss ee jo kucken, gëtt een iwwerhaapt nach eng Kéier gewielt oder wéi ass dann d'Konstellatioun. An dees muss ee sech, mengen ech, all Dag bewosst sinn. An dann ass et och wichteg, datt een déi, deen Ausgläich ronderëm och huet. Mat wéi enger Musek? Oh, ech si lo kee, kee spezielle Genre, mee. Jo, also. Wat sinn deng Hobbye soss? Gees de gär an de Kino? Sëtz de gären bei engem gudde Film? Lies de e Buch? Ech si gär an de Kino gaangen, mee do feelt d'Zäit. Also dat geschitt iergendwéi guer net méi. Kino, dat ass, jo, dat war mol, ech si ganz gär an de Kino gaangen, mee am Moment ass een iergendwou frou, wann een eemol d'Joer vläicht nach dohinner kënnt. Bah, an dann natierlech awer och kucken, jo, also nieft mengem Bëschhobby, deen awer dann och vill Zäit hëlt, muss ech soen, natierlech awer och mol kucken, Zäit hu fir fir d'Ëmfeld, Kollegen, Famill, meng Elteren a sou weider, dat ass, jo. Lo kënnt d'Vakanz, wou gees de hin? Dat ass dann och nach, dat passt da vläicht bei d'Hobbyen an Éisträich, also jo, ech gi gär an d'Bierger, souwuel Wanter wéi Summer. Soss ëmmer Wanter, manner Summer. Mëttlerweil muss ech awer soen, ginn ech grad esou gär am Summer wéi am Wanter. Jo, ech genéissen d'Natur do, ech kann do voll ofschalten. Dat ass dat wat mer, ech si méi deen, also ech gi léiwer an d'Bierger, soen ech elo mol, wéi op d'Mier. Dat ass natierlech och schéin, mee ech sinn, ech fille mech méi wuel iergendwou oder ech kann nach besser ofschalten, wann ech an de Bierger sinn. An jo, dat ass, dat ass och nach iergendwou dann een Hobby, souwuel Wanter wéi am Summer dohinner goen an. Mir hunn och am Wanter esou eng Ekipp vu Kollegen, wou mer eemol d'Joer zesummen och dann e puer Deeg Ski fuere ginn. An jo, dat ass mer och, esou Saache si mer och wichteg einfach, datt ech déi, datt ech déi Zäit hunn. Dee Sport och schonn, also Bësch ass jo scho Sport och op eng Aart a Weis, mee du häls dat och bäi, de Sport ass och en Deel vun dengem Liewen. Jo, also hei spadséiere goen an dann am Wanter oder am Summer awer och da, jo, also ech gi schonn immens gär wanderen. An awer och Ski fuere, jo. Du kucks hei schif eriwwer op d'Kichen. Bass de och esou en Hobbykach? Kann een der och en Dëppen an eng Pan an e Grapp ginn? Jo, also ech kache gär. Ech kache gär, mee ech kachen awer net esou oft. Mee ech kachen awer immens, immens gär. A meeschtens wann ech Saache kachen, dat sinn awer da méi déi, déi klassesch Saachen. Entweder maan ech eng Paschtéit oder eng Spaghettiszooss, déi Saachen. A kachen dann och meeschtens esou vill, datt ee puermol eppes dovunner huet. Mee ech kachen awer immens gär. Mee wann ech kucken, wéi dat do an der Kichen ofleeft, ech hunn virdrun och bëssen dat beobacht, also da sinn ech nach den Niveau ënner Amateur. Also, mee ech maachen de Kanns dech awer gär. umelle fir déi nächst Editioun. Jo, ech mengen, do do sinn ech séier eraus. Bob, villmools Merci fir deen Abléck an däi Privatliewen. Alles Merci Gutts Camille. fir deng Tâche an deng Tâchen alleguer.